Владимир Кончаков 12 струнадаң ойнапчадыр. Сірер аны сизіндер бе, ол уғаа морсыннаң ойнапча. Ол пенсиядаң, проблема полза, айланыңар, Владимир Николаевич Кончаков. Володя хайда ла чуртапчаң кічігдең, Ӱс Чӱлде, Таштыпта, Арбатыда чуртаан. Сизіндер бе, мына Хакасияның иң сіліг чирлерінде чуртап салған. Анда-мында кӧзерге киліскен. Анаң даа сығара полар чӱрегінең сіліг сарыннар сыхчалар. Кӧбізі оларның хызыҷахтардаңар. Но кӱнгі кӱнге уже ундударға кирек хызыҷах темазын, че ол ам даа пасча, ырлап чӧрче. Но ікінҷі сарыны теенче чурт чирін алыстырғаннаңар. Ол идӧк адалча, ноға-да ол аны чурт чирін орнастырчам адапча. Вторая песня на собственные слова, автобиографична. Вот как сказал передо мной Игорь Фёдорович, называется она «Я часто менял место жительства». Владимир Конзычаков, удурлаңар. Айабаңар, айабаңар. Чурт чирін орнастырчам удаа, алҷастырчам ӱдестерні, тоғасты. Мағаа пу чӧрістер сіліг. Мағаа чадапла пирінче айланыс. Мында мин сағынчам, чох минің пурун. Прай чуртаста чӧрісті оларға прозын тастир. Пазох чолда поларға. Чурт чирін мин орнастырчам удаа. Чурт чирін мин орнастырчам удаа. Анда, ырах суғ хазында, кӧрчем тасталған кӧзенектер чарын. Таста полбас ини позыңның пурун. Тастаан ӱчӱн мағарлығ кізілерні чуртазым алғызы читіре. Пу чол піди пирілчеткен ӱчӱн ол чолда полар хосха ізестіг. Чурт чирін мин орнастырчам удаа.